بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Enn ti revizion avan ki nou rant dan nou size. Nou ti dir yer, inshallah, nou pou explik konsernan azkar, bann zikr. Zis pou nou teste nou memwar, ki kantite parol Allah subhanahu wa ta'ala nou esey retenir. Koumsa nou kapav travay lor la mem apre, afin ki nou kapav retenir parol Allah plis konpare a parol insan kan koz konsernan dunya. Yer nou ti dir, imam ti lir depi dan enn soura. Sannla rapel ki soura sa? Sannla rapel ki soura nou ti dir yer imam ti lir apre soura Fatiha? Mem dimoun reponn, soura Baqara. Wi. Ki ran li ete soura Baqara? Soura Baqara dan Koran, ki ran li ete? Hein? Fo. Deziem, bien bon. Nou al enn tigit pli devan. Komie ayat soura Baqara ena? Dan soura Baqara, komie verse Koran ena ladan? Fo. Alhamdulillah, 286. Zis pou nou teste enn tigit konesans liv Allah. Konesans liv Allah. Samem liv, si nou trap li for, san okenn dout paradi nou destinasion, nou demer eternel. Samem Koran, si nou tourn ledo, oubien nou ador Allah zis dan mwa Ramadan, ki mo konn Koran, la li pa bon. E nou ti dir enn hadith ankor, konsernan soura Baqara. Kisannla rapel? Zis pou nou esey avoy lerwi enn tigit, nou avoy li, pou nou konpran ki nou finn dir, nou finn explike yer. Soura Baqara, nou ti dir, kan selwi ki lir li, ki arive? Hein? Nou gagn barakat, bien bon. E selwi ki kit li, ki arive? Li pa lir li, fo. Li gagn perdision. E enn lot nou ti dir ankor konsernan soura Baqara, ki arive, Shaytan, li sove depi enn lakaz kot fer lektir Souratul Baqara. E bann sorsie pa kapav avek soura Baqara, li tro pwisan. Sa konsernan soura Baqara. E azordi isi, alhamdulillah, imam finn lir depi dan soura Baqara ankor, ki li swa premie rakat, deziem rakat, inn lir enn lot soura, soura At-Tariq. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li ogmant nou konesans konsernan so liv. Samem liv, samem Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ومن أعرض عن ذكري." Selwi ki tourn ledo avek mo zikr. Bann savan explike apropo lemo zikr, ki vedir panse d'Allah, li vedir so salat, li vedir so Koran, tou lobeisans. Si mo pe tourn ledo avek Koran, ki Allah Ta'ala fer kone, "ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا." Bann dimoun ki tourn ledo avek Koran, avek panse d'Allah, avek zikrullah, avek lobeisans Allah, ena pou li, li pou amenn enn lavi mizerab, dan problem, dan difikilte, dan pins, pa dan mood zame. Toultan li res dan taklif. Sa Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn fer konn sa. Nou vinn avek nou size azordi, inshallah, ser frer e ser, kan nou dir zikr, enn mo arab, le zal, kaf avek ra. So pliriel, azkar. E Morisien, li pronons li par zikar, to fer azkar, ki pa sipoze prononse koumsa. Zikr, nou lir li dan bout lalang. Zikr, literalman, vedir panse, rapel. E ou kone, kan nou pans enn kiksoz, ena de posibilite. Kan nou rapel enn kiksoz, ena de posibilite. Ki posibilite? Swa sa kiksoz ki nou pe rapel la, hein, li motiv nou, li ankouraz nou, li fer nou fer kiksoz la plis, oubien de lot kote, kan nou rapel enn kiksoz, nou pans enn kiksoz, si sa kiksoz ki nou ti pe rapel la ou pe panse la, li negatif, la ki nou fer, nou pran prekosion. Nou pa anvi mazinn sa, enn maler, enn difikilte. Kan nou dir zikrullah, lapanse d'Allah, mansionn Allah, rapel Allah, fodre ki sa rapel ki kan mo pe fer li, mo pe pans li, mo pe fer mansion konsernan Allah, sa li rapros mwa, li motiv mwa plis ankor pou mo konn konsernan Allah, pou mo depann lor Allah, pou mo kone Allah li sifi pou mwa dan mo lavi. Lerla mem ki ou trouv ou pe fer zikar lematin, leswar, me selman ou pa konn oubien ou pa pe trouv lefe la. Kifer? Parski mo pa ankor konn bi kifer mo fer zikr. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li mansionn enn seri de bann zikr ki nou sipoze lir lematin, enn seri de bann zikr ki nou sipoze lir apre Maghrib, vedir leswar. E sa bann zikr la, li tre inportan dan lavi enn intelizan, enn mu'min, kifer? Parski samem kiksoz ki pou protez li. Kan nou get lavi, laktialite zordi zour, nou pou trouv ki pena enn dimoun exsepte ki li plengne. Si an ka li ena laenn vizavi so fami, li pou dir, inn travay mwa sa. So leker lor mwa, gro poumon. Me kan to kone li travay twa, gro leker, gro poumon, me ki to sipoze fer? Pa lir azkar, pa sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, pa met an pratik seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Kan twa, zenn garson, zenn tifi, to pe al lekol, to abitie reponn bann repons, bann kestion ki profeser demann twa dan klas, e to dir, ayo, mo pena mood aster pou al lekol, mo pa kapav aprann. Tre sertennman, to finn gagn lizie, zalouzi, lanvi depi bann kamarad. Kouma to sipoze rezoud problem la? Se atraver azkar. Kan nou trouv dan lakaz, bay la pe fer namaz, kala la li anvlope avek hijab, avek jilbab, avek parda. Garson la, piti la, papa la amenn li swalat. Me selman ena problem mem dan lakaz. Ou trouv difikilte vini mem. Ou trouv taklif vini mem. Kot problem la? Parski dan lakaz, pa pe nouri lakaz avek zikrullah. Nou kapav trouv li bien sinp, me selman so lefe, so gravite dan lavi enn dimoun, li extrememan inportan. E si nou get dan Koran mem, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer kone, li donn lord. Atansion, ou panse zikar zis kan mo gagn letan apre namaz ki mo lir, oubien kan ena enn dinn ki mo fer azkar, oubien kan mo anvi proteksion kont lizie, ler ki, non. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. Pans to Rab lematin e leswar. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala donn lord. Si li pe donn lord pou pans li, pou fer so zikr, si mo pa fer li, mo pa pe ekout li. Kan mo pa ekout Allah subhanahu wa ta'ala, la li vinn grav, ziska mem li kav kategorize kom enn pese. Lot plas, Allah subhanahu wa ta'ala fer konn enn verite. Nou tou kontan dibien, peysa. Nou tou kontan zanfan. Kouma nou toultan nou dir, li kontan so zanfan, li'nn gat li, ziska ki sa gate la finn amenn li vinn pouri. Vedir ki la pou seri, li lev zanfan la zis 5, 10 minit pou li manze, pou bwar. Li kontan so zanfan, me li pa'nn antrenn li pou leve pou fer tahajjud. Li pa'nn antrenn zanfan la ou edik zanfan la pou li leve pou li fer tahajjud, pou li demann dwa, parski Allah Taala desann avek lesiel ki pli pre. E ou pe atann. Ou pe atann ou ser paran ki apre ou lamor, zanfan la pou gagn sa pratik la. Me si dan tipti ou pa'nn antrenn li koumsa, koman se fait-il ki kan li vinn gran, li gagn baton mazik, enn sel kout li fer tou, lerla li pe bizin al kot imam, kot molvi, kot frer intel pou dres li, tro tar. La moman propis pou ou kapav antrenn zanfan la. Si vreman ou kontan li, ou pe anvi gat li, kontan li pou li gagn plas dan paradi, kontan li pou demin kan ou mor, ou mama ek papa, ou kapav gagn bann bon rekonpans, ou gagn bann bon aksion. Allah subhanahu wa ta'ala fer konn konsernan sa de kiksoz la, paysa, kas, mal, ek konsernan zanfan. Allah dir, "لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله." Parmi bann rezon ki fer dimoun pa kapav fer zikrullah, ou pou trouv li drol, si Allah Ta'ala finn met sa dan Quran, al reflesi lor la. Allah Ta'ala dir, napa les amwalukum, zot dibien, zot kas, zot paysa, wala awladukum, ni zot zanfan, ki li swa garson oubien tifi, priv zot depui panse d'Allah. Me bay, kouma mo garson, kouma kas kapav priv mwa, mo pa kapav pans Allah subhanahu wa ta'ala? Li sinp. Me si mo trouve ki sa kelke minit ki mo pou reste apre Fajar pou ekout parol Allah subhanahu wa ta'ala avek hadith le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa pou mark, mo pou mark somey avek sa, mo pa pou dan mood, mo pou res gagn somey, lekor pa pou pran, mo pe panse ki kan mo fer sa pou plezir Allah, mo pa pou gagn somey, mo mood pa pou pran e mo pou lev tar pou travay. Vwala, travay, kas. Kan mo preokipe avek dounia, kan mo preokipe avek kas lor dounia, sa li anpes enn dimoun pou pans Allah subhanahu wa ta'ala. Ziska ki nivo pou nou konpran, parmi bann savan, li pa bizin nouritir dipin, diber, fromaz oubien gato pima pou li fer nasta lematin. Li dir so nasta lematin, se zikrullah. Al konpran ki nivo. So nasta lematin, zikar, panse d'Allah. So vant fini plin. So lekor fini ranpli ar lenerzi. E tou dimoun zordi zour plengne pou enn kiksoz. Enn item ki tre inportan, li ireparab. Nou'nn dir, zour pe pas vit. Enn zour Ramadan li fini. Frer e ser an Islam, enn zour Ramadan li fini. Kestion ki ou poz ou, mo'nn fer ase ibadat dan sa enn zour ki'nn pase la? Vit, hein? Ramzan la pou al vit sa. Ti mama laliny Eid la. Wi, pou al vit malin. To'nn oubliye ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li malere pou enn dimoun ki kan Ramadan finn rantre e inn termine, li pa'nn gagn pardon Allah. Ki Allah protez nou kont sa. Ekrir nou parmi bann ki inn grasie nou, inn pardonn nou, nou ek nou fami konplet, inshallah. Ki kalite sagrinan sa? Sa Ramadan la vini, ou pa'nn gagn pardon. Sa Ramadan la vini, laport lanfer ferme, Seytan atase, mo pa'nn reysi fer maximum. Enn zour Ramadan inn ale. Komie bon aksion mo'nn fer? Komie met lame dan pos mo'nn mete? Komie sourir mo finn fer? Komie bon aksion mo finn fer? Komie haram mo pa'nn fer? Komie mansonz mo'nn arete koze? Enn pwin de refleksion. Nou pou kontign dir ankor. Azordi, deziem zour. Ser frer e ser, profite. Zour pas vit, lamor pe raprose vit. Se bann sign qiyama. Selwi ki profit maximum, li sorti gagnan. Samem ki nou pe koz lor zikr. Fer zikr boukou. E kouma nou dir sa savan la, so nasta, so nouritir, se zikr. Azordi zour, item ki dimoun plengne, enn sel kiksoz. Pena letan. Li ase realis, tou dimoun dir, pa trouv tan. Wi, pena letan ta. Bloke. Samem de kiksoz ki sorti dan labous dimoun. Kot twa? Mo ti kot ou vwayaz. Non, lamem, ki'nn arive? Bloke. Travay, pa gagn letan. Me kone, ser frer e ser, si ou mazinn Allah subhanahu wa ta'ala, Imam finn lir sa taler, "Fadhkuruni adhkurkum." Rapel mwa, mo pou rapel twa. Pans mwa, mo pou pans zot. "Washkuru li wa la takfurun." Remersie mwa e pa fer koufr avek mwa. Pou tou sa faver ki Allah inn donn nou la, nou'nn gagn letan pou asize fer inpe zikr. E kan nou kone ki kan nou fer zikr, Allah Taala pou met barakat dan nou letan, dan nou lenerzi, dan tou kiksoz ki nou ena, li pou fer nou fer 2 tonn travay dan kelke segonn, kelke minit, kelke zour. Kan nou krwar fermeman avek konviksion ki kan mo depans, mo pas letan dan zikrullah, Allah Taala pou met barakat dan mo lavi. Signifikasion enn hadith, petet zot tou konn li. Ou rapel enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tifi Fatima, radiyallahu anha, li vinn get so papa, li dir, "Papa," Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Papa, mo tann dir to'nn sorti dan enn batay, to'nn gagn sklav, abe, donn mwa enn avek twa pou kapav ed mwa dan lakwizinn, pou fer louvraz, et cetera." Tou selwi ki res dan lakwizinn, pas letan dan lakwizinn, li kone ki kantite responsabilite ena. Sel dwa ki ou pa dimande, me selman ou gagn barakat sa, dan lasiet, dan linz pou lave. Bann madam petet ka konn sa plis. E la, sirtou ki sehri fini, madam la, mama la, Allah donn li, rekonpans li enormeman. Li pa dormi la, li bizin lav lasiet la. Li bizin met prop. Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans li. Fatima radiyallahu anha, sitan fatige, li al get so papa pou gagn enn esklav pou ed li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki reponn li? Pena letan, akoz sa li al get Leprofet pou gagn enn esklav pou ed li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mo tifi, to pa ti a voudre mo dir twa enn kiksoz ki sa pli meyer ki esklav ki to pe demann mwa? To pa ti a voudre mo dir twa enn kiksoz ki sa pli meyer ki esklav ki to pe demann mwa?" Bann mama, bann zenn fi, ensi ke bann papa, se zikrullah. Zikrullah. Se bann tasbih ki li finn dir li, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Kan fer sa, Allah Taala donn ou plis de kouraz. Allah Taala met barakat dan ou letan, dan ou lenerzi. Ou kapav fer boukou travay dan tigit letan. Ou kapav fer boukou travay dan tigit letan. Pans Allah subhanahu wa ta'ala, esey fer lexperyans la, ou pou trouv ki vreman zikrullah, kouma li inportan dan lavi enn mu'min, ki sa ed li, non sinpleman fizikman, me osi sa ed li pou li rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parey o debi nou explikasion, nou finn dir, rapel literalman vedir nou rapel enn insidan, sa motiv nou pou refer insidan la, pou refer kiksoz la, oubien sa rapel nou enn evennman ti arive ki negatif, ki ena problem, ki pa bon, nou res lwin avek li. Me kan nou pans Allah subhanahu wa ta'ala, pena deziem opsion, exsepte ki kan nou pans li, nou pe raprose avek li. Nou pe prouv nou lamour vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. E hadith ki avek nou azordi, inshallah, enn hadith ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek so tifi, nou esey lir text la pou nou konpran dan ki laspe Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir so tifi. Li dir li Fatima, li dir so tifi Fatima, "ما يمنعك أن تسمعي ما أوصيك به أن تقولي إذا أصبحت وإذا أمسيت، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Fatima, "Ki anpes twa ekout seki mo pe konsey twa? Ki kiksoz ki anpes twa pou ekout kiksoz ki mo pe konsey twa? Kan to zwenn lematin e leswar, dir, O vivan, o selwi ki pran responsabilite de tou kiksoz, mo pe sers sekour avek twa, avek to rahmat, redres tou mo bann sitiasion, mo bann zafer, pa les mwa depann lor momem, mem pou enn klindey osi." E bann savan explik konsernan sa hadith la, kan nou dir ek enn dimoun, "Ey, ki kiksoz pou anpes twa pou ekout seki mo pe dir twa?" Kan nou dir sa avek enn dimoun, mo pa pe maltret li oubien mo pe imilie li, seki mo pe rod so latansion pou li ekout parol ki mo pe dir, e seki mo pou dir la, li inportan. Lakoz sa, stil ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ek so tifi, li dir li, ki anpes twa pou ekout konsey ki mo pe donn twa? Hein, papa, wi, ki ou pe dir mwa? Li port lorey. Mo'nn gagn to latansion. Sa stil la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Zordi zour, nou trouv paran, li anvi gagn latansion so zanfan, me malerezman, li servi lekontrer. Hein, si to balye sa pou mwa, mo pou aste enn PlayStation pou twa. Ki PlayStation nou fer la? Si to fer sa, mo donn twa 10 roupi. Montre li bon kiksoz. Montre li kiksoz ki pou profit li. Kouma papa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer vizavi so tifi. E beta, ki kiksoz pou to ekoute, pou mo dir twa, kan to leve fajar, lev kelke minit avan pou ki to demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, parski Allah desann avek lesiel ki pli pre. Hein? Sa fason la mo gagn so latansion. Samem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer avek Fatima. Li dir li, mo pe konsey twa. Enn konsey, kouma li kapav, kan mo pe donn enn dimoun enn konsey, li enn konsey pozitif, konsernan enn kiksoz ki mo pe ordonn li pou fer, oubien mo kapav pe donn enn konsey pou dir li pa fer sa kiksoz la. Konsey, li ve dir toulede. Beta, manz avek lame drwat, hein? Mo pe donn twa enn konsey la. Beta, pa manz avek lame gos, hein? Enn konsey, li kapav pozitif, mo dir li fer enn bon kiksoz, oubien negatif, mo kapav dir li pa fer sa kiksoz la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek so tifi Fatima radiyallahu anha, demann sa dwa la trwa fwa. Pardon, demann sa dwa la lematin e leswar. Ki dwa? Li inposib pou nou resi terminn dwa la enn sel kout azordi. Nou pou gard enn bout, inshallah, pou demin. E mo konsey zot touzour, inshallah, nou esey met li an pratik. Si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek so prop tifi, ki kiksoz ki anpes twa pou ekout konsey ki mo donn twa? Petet mo osi mo ti pou kapav fer sa avek mo zanfan lakaz, avek mo madam. Mo kontan mo madam, mo kontan mo zanfan, les mwa al dir li sa. E dayer, mo sir e sertin ki laplipar parmi nou osi deza konn dwa la. Me nou kapav trouv dwa la koumsa, si nou pou explike, inshallah, nou fer maximum, nou get enn kout, ziska kot sa nou kapav arive dan explikasion. Dwa la, li koumanse, li dir, Ya Hayyu, Ya Qayyum. O selwi ki vivan, o selwi ki ena pouvwar lor tou kiksoz. Nou aret la mem. De mo la, Ya Hayyu, Ya Qayyum. De non ki Allah Taala ena. E sa non la, li mansione dan enn soura. Sa nou kone. Hein? Ayat al-Kursi. Alhamdulillah, Allah ogmant ou konesans. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mem zafer. La, mo pe adres avek Allah subhanahu wa ta'ala par so bann non ki li ena. E nou konn tre bien, nou sorti dan nou size, nou vinn enn tigit dan lakwizinn avek nou madam. Zordi, li fer, li prepar enn kari zordi, enn roti, li enn belo gramatin, roti la bien fondan, on dirait feyite, e kari lot kote, enn ver dite. Ki nou pou dir li kan fini? Roti la pa ti bon? Non, to pa gagne demin, malin. To dir sa, to pa gagn roti demin. Ki bizin dir? Gate, roti la, tas dan pale. Dite la, demann ankor. Kari la, kan to'nn kwi sa, bien fres. Right? Nou pe anbet li, pe gat li, pe dir li, wi, to konn kwi, to enn kwizinier, to pe gagn tit Mansoura, et cetera. Apre lerla, otomatik, kan nou pou dir li, to kone, be, olie to fer trwa roti, fer sink. Mo pran enn anplis. Koumsa, li pa ankoler. Isi, nou pe servi non ki Allah subhanahu wa ta'ala ena, parmi bann non ki li ena. E enn etiket, enn prinsip ki kan nou adres pou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala siplikasion, bann dwa, nou demann li avek bann non ki li ena. Nou dir, Ya Hayyu, nou aret lor la mem, o selwi ki vivan. Kan nou dir enn ki pa vivan, vedir li gagn somey, li kaskou, li dormi, li gagn traka, li strese, li gagn problem, li azite, tou mankman ena. Se zis dan kreatir. Zis dan kreatir ki ena sa. Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala, li hayy, li vivan pou tou letan. Kan nou pe dir avek Allah, Ya Hayyu, vedir, mo pe adres avek momem, O Allah, mwa mo ena mark mwa, mwa. O Allah, twa to vivan, mwa mo mor. O Allah, to pena okenn markman. Mwa, mo ena stres, mo ena problem, mo ena difikilte, mo ena problem finans, zanfan pe bwar mo disan, bolfam pe bwar mo disan, vwazin pe bwar mo disan. Mo ena difikilte dan mo lavi. Mo enn kreatir, mo pe viv dan dounia ki konsidere vizavi nou Profet sallallahu alayhi wa sallam kom enn prizon. Mo bizin fer fas sa. Ya Hayyu, o selwi ki vivan pou tou letan. Rapel sa bien. Ya Qayyum, o Segner ki ena pouvwar lor tou kiksoz. Vedir, dan ninport ki sitiasion ki ou ete, ki li swa problem finans, ki li swa problem diabet, ki li swa problem malad leker, ki li swa problem mantal, ki li swa problem vwazin, ki li swa problem familial, ki li swa problem leritaz, ki li swa ninport ki problem, kone ki ena enn Allah ki pou kapav tir nou dan sa problem la. Ya Hayyu, Ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Par to gras, mo pe demann twa ed. Ki pli zoli ki sa? Ki pli zoli ki sa, avan ki nou pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe adres li avek so bann zoli non e nou rekonet ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, sel ki ena sa kalite la ek sa non la. Ya Hayyu, Ya Qayyum, o selwi ki vivan, o selwi ki ena pouvwar lor tou kiksoz, bi rahmatika, par to gras, par to pitie, astaghith. E nou kone enn lot non ki Allah subhanahu wa ta'ala ena, se Rahman, pitie. Par trwa non ki finn mansione dan sa dwa la, nou pe dir avek Allah, mo bizin to ed Allah. Mo inkapab. Ena kiksoz li pa trouv dan mo kapasite. Ena maladi, dokter pa pou kapav geri mwa. Medsinn pa pou kapav geri mwa. E ena mem bann savan dir, sa dwa la, li koni kom dwa ul makroub. Dwa ki fer kan enn dimoun, kouma nou dir dan term kreol, strese, fatige, latet fatige, problem, bliye boukou, taklif, difikilte. Savedir tou problem, magazin problem ki ena, sa dwa la, enn solision. E pa existe ki enn dimoun li viv lor dounia ki li pena problem. Pov diab la pran so ti, ti zanfan isi, li isi ena problem. Li bizin leve pou al lekol, kouma lev li, kouma li tann lekol, li koumans gagn vant vire. Li pa anvi al lekol. Kouma li rant dan lekol, mood li fini gate. Me sa mem zanfan, kan li sorti lekol, li riye ziska kot so zorey. Li isi ena traka. Zelev la isi ena traka. Presion paran pe met lor li, pe pey leson, pe pey lexame, li bizin pas Form 5, SC, HSC. Paran la isi ena traka. Mo ser ki pou dir mwa, tou sa pran kont, mo pran kont ledikasion sekiler la, mo piti inn fel. Isi ena so traka. Donk, insan li ranpli ar problem dan sa dounia la. Li kouma enn prizon. Sa dwa la, petet kan nou adres avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fasilit nou. E anmemtan, nou pe devlop nou konfians, nou depandans lor Al-Hayy, lor Al-Qayyum. Ya Hayyu, Ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Sa nou kapav dir sa. Nou aret la mem, inshallah. Demin nou pou kontigne. Enn de volonter. Ya Hayyu, Ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Tou mo ou deza kone ladan. Ayat al-Kursi mansione, Al-Hayy, Al-Qayyum, rahmatika, souvan defwa nou tann li. Assalamu alaikum wa rahmatullah, rahmatika, sa mem. Astaghithu, vedir mo demann ed, sers sekour. Ya Hayyu, Ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Kan ou trouv latet fatige, taklif, ou perdi enn kiksoz, ou dan enn problem, res dir sa. Dwa la, li kontigne, inshallah, demin nou pou kontigne explikasion nou la. Ya Hayyu, Ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Ya Hayyu, Ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Ninport, eseye, pa enn problem. Wi. Alhamdulillah, bien bon, Allah ogmant to konesans. Enn lot. Eseye. Ya Hayyu. Ale, Chacha. Koz for. Alhamdulillah, bien bon. Enn dernie omilie. Alhamdulillah. Ena fasilite portab zordi zour. Servi li dan laspe pozitif pou ki ou kav reviz li, ekout li de trwa kout, inshallah, kouma nou dir, nou lobzektif Ramadan, nou bizin aprann enn kiksoz de nouvo. Parski pa kapav, pou tou lezot laspe dunya, nou aprann, nou ena progre, nou improve, me selman kote din, mo res aryere. Sa ki mo'nn aprann avan la, li res koumsa mem. Non, li pa bon. Nou aprann enn nouvo kiksoz. Par sa, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou rapros avek li. E par sa, petet Allah subhanahu wa ta'ala kav donn nou paradi, kan nou pran li, nou met an pratik, nou ansegn li nou fami, inshallah. Ya Hayyu, Ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Demin, inshallah, nou kontign lor la.